e ʻo te faʻaʻiteraʻa hoʻi i te parau o te poro haereraʻa i te maitaʻi o te Atua e tōna hanahana ʻia faʻaʻitehia i te mau taʻata atoʻa e pārahi nei i roto i teie ao, tē taʻa ra ia tātou te faufaʻa rahi o te parau i parauhia e nūnaʻa māʻitihia, nō te mea e autahuʻa, e feiā moʻa. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i te parau tā te Atua e māʻiti. ʻA haere paha nā te taʻata te māʻitiraʻa i roto i te reira huru, mea fifi roa, e nehenehe parau e pāpū iāʻu, ʻaita hōʻē taʻata veve e ō i roto i teie māʻitiraʻa tā te taʻata e māʻiti, ʻaore rā nā te Atua teie māʻitiraʻa, te parau ia e nūnaʻa māʻitihia, nō te mea, ʻaita e hiʻoraʻa e aha te huru te tiʻaraʻa o te mau taʻata e vai ra i roto i teie māʻitiraʻa tā te Atua i te parau o te ʻĒtārētia, ʻia vai rātou i roto i terā hōʻēraʻa noa atu e taʻata moni, e taʻata veve, e tei roto atoʻa i te reira māʻitiraʻa tā te Atua, e te vāhi faʻahiahia, e ʻua ō atoʻa tātou i roto i te reira māʻitiraʻa nā te Atua nō te parau, nō te mea faʻahiti ra te parau nā te Atua i roto i te ʻEfetia. Hou te tumu o teie ao ʻua māʻiti te Atua ia tātou, nō te aha, nō te mea e ʻōpuaraʻa nā te Atua ia tātou, nō te ʻāfaʻiraʻa hoʻi i te parau o tōna hanahana i mua i te aro o tō teie ao. I te mau manaʻo terā. Papi Willie, e te faʻapāpū ra hoʻi o te tātou taeaʻe Fredo, te parau i pāpaʻihia i roto i te ʻEfetia te pene 1, hou te tumu o teie nei ao. ʻUa parau atoʻa na tātou i te parau riro mai nei tātou e mau tamariʻi tāvai, e ʻua ʻite au ē ʻua tātara riʻi ʻoe i te tahi manaʻo i niʻa i terā tiʻaraʻa e mau tamariʻi tāvai. Teie nei Papi Willie, i hoʻi faʻahou tā tātou i roto i te parau nā tātou, e aha te tahi manaʻo faʻahaʻamanaʻoraʻa tā tātou i ʻāparau na inanahi nei? E. Tē haʻamanaʻo ra i terā parau tā te ʻāpōsetolo Pauro i faʻahiti i roto i te ʻEfetia i te pene 3 e te ʻīrava 6. Nā ʻō ra paʻi ē, e feiā ʻāiʻa atoʻa te ʻētene, e ʻāmuiraʻa hōʻē ā, ʻia noaʻa atoʻa tei parauhia mai ra e ana i te Metia ra, i te ʻevaneria nei. Mea nehenehe terā parau, ā. ʻIa haere mai tātou i niʻa iho ia tātou, tō tātou tiʻaraʻa, mai tā tātou i paraparau inanahi ra, i roto i te parau mau, eʻita tātou e fānaʻo i te parau nō te faʻaoraraʻa. Mai te peu paʻi e haere tātou i niʻa iho i te parau tumu, te nūnaʻa māʻitihia, te nūnaʻa o te Atua. ʻOia hoʻi te pupu taʻata i fānauhia i te pae toto. E ʻere rā mai te reira te manaʻo. Teie ia manaʻo tā Pauro e parau nei, nei ē, e feiā ʻāiʻa atoʻa te ʻētene. ʻIa parau na hia e feiā ʻāiʻa atoʻa te ʻētene, e reira tātou e ō atoʻa i roto. Mea nāfea tātou te oraraʻa, mea nā roto ia i te ʻevaneria o te Metia ra ia Ietu, nehenehe ai tātou ʻia parau ē, e mau tamariʻi atoʻa tātou, nō roto mai i te parau nō te faʻaoraraʻa, tā te Atua i pohe mai i niʻa i te tātauro nō te faʻaoraraʻa i tō te ao taʻatoʻa nei, e ʻua riro te reira ei ʻēʻa pāpū nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite ē, e māuruuru maitaʻi tō tātou Atua i te raveraʻa i te faʻanahoraʻa mai te reira, ʻaita te Atua i māʻiti noa i tōna pupu taʻata i māʻitihia, ʻoia hoʻi te nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻua māʻiti atoʻa rā te Atua i te nūnaʻa ʻētene, ʻia fāriu mai rā te nūnaʻa ʻētene i roto i te Metia, nā roto i te ʻevaneria. ʻĀmene. I parauhia e tātou i teie mahana, i au i te manaʻo tā Petero i pāpaʻi, e mau autahuʻa ariʻi, e mau feiā moʻa, e mau feiā hoʻohia. E tē hoʻi mai ra i niʻa i terā manaʻo te taeaʻe Fredo, e aha paʻi te fā tā te Atua i hōroʻa mai nō teie mau pupu taʻata, tā te ʻīrava ia e tāmau ra i roto i te nā ʻōraʻa ē, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna ra maitaʻi. Tōna auraʻa, haʻamanaʻo atu ra paʻi vau i te parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Mataio te pene 28, ā, tē parau ra paʻi Ietu e haere atoʻa ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, e faʻariro te mau fenua atoʻa, e pipi, e pāpetito atoʻa. E terā tā tātou fā i teie mahana, te taeaʻe Fredo, ʻia faʻaʻite i terā maitaʻi, i terā ʻevaneria ora tō te Atua. ʻOia, tō tātou ʻiteraʻa e uʻi māʻitihia tātou, e autahuʻa, e tuhaʻa ʻohipa hoʻi tā te Atua e hōroʻa mai nō tātou, nō reira ʻia poro haerehia teie parau. E te faʻaʻiteraʻa hoʻi i te parau, te aroha o te Atua i te nūnaʻa atoʻa. Nō te mea, e nā roto i teie parau tā tātou i ʻite, tā tātou atoʻa e mau nei, e ʻo te ʻōpuaraʻa tā te Atua ia tātou, e ʻere noa te pārahi noa ra i niʻa i terā tiʻaraʻa, e feiā māʻiti noa, haere noa i reira, e tuhaʻa ʻohipa rā nō te faʻaʻite, nō te mea mea hoʻohia mai rātou, e tē vai ra atoʻa te tahi o te mau taʻata e vai nei i roto i te ao, ʻua pohe atoʻa Ietu nō rātou. E te au atoʻa ra i te reira parau ʻia faʻaʻitehia, e nehenehe e ʻāmuihia mai te reira mau taʻata e pārahi nei i roto i te ao, i roto i terā nūnaʻa ʻo tei māʻitihia, ʻia nehenehe rātou e riro ei hōʻē i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. E ʻia haere tātou i roto i terā manaʻo, ʻia hoʻi tātou i roto i te manaʻo tā te haʻapiʻiraʻa Tāpati e parau ra ia tātou, e parau paʻi ia tātou muri aʻe te hara, ʻua rave te Atua i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻia māʻiti te tahi pupu taʻata tōna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia tiʻahia i roto i teie nei ao, tā tātou i taiʻo iho nei, Papi Willie, inanahi nei teie parau i roto i te Teuteronome i te pene 7, e te reira pupu taʻata tae mai i teie mahana tē vai noa ra te reira pupu taʻata, tā te ʻāpōtarupo ia i haʻapiʻi atoʻa, i haʻapāpū ia tātou terā toeʻa, terā toeʻa e vai ra, ʻoia hoʻi ʻo tē tāmau noa ra i te parau a te Atua, e mea faʻahiahia, mea faʻahiahia i roto, e tē hoʻi mai ra vau i niʻa i terā manaʻo tō ʻoe Papi Willie, te parau nō Ietu Metia, e parau mau, e rāpae i te Atua, rāpae ia Ietu Metia i tā tātou e nehenehe e riro mai ei mau pupu taʻata nō te Atua. Nō reira e hau hoʻi ia tātou ʻia fāriʻi i te taoʻa hōroʻa tā te Atua i hōroʻa mai nō te faʻaora i tō teie nei ao, nā roto ia ia Ietu Metia. ʻO tā tātou ia i parau ihora inanahi nei, te taeaʻe Fredo, i roto i te ʻEfetia i te pene 1, e mea faʻahiahia roa ʻia taiʻo faʻahou ā tātou i te parau, nō te mea, mea au roa tōna i te parau i roto i te ʻEfetia i te pene 1, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi, haʻamaitaʻihia te Atua i te Metua o tō tātou Fatu ra ʻo Ietu Metia, ʻo tei haʻamaitaʻi mai ia tātou i te maitaʻi atoʻa o te vārua i te ao ra, i te Metia ra. Nō reira, mea nā roto i te Metia, Papi Willie, tātou haʻamaitaʻihia ai. ʻIa hoʻi mai tātou i roto paʻi i terā parau tītauraʻa paʻi tā Ietu e tītau ra i te mau pipi, ʻo te reira e paʻi te parau tā ʻoutou e haere e parau. I roto paʻi i terā parau nō te Mataio i pene 24, i te ʻīrava 14, ʻīrava mātauhia te tātou i te paraparau, ā. Poro haerehia. ʻIa poro haerehia te ʻevaneria o te pātereia nei. Terā tō parau ra. E parau nei tātou e te parau nō te pātereia nei. ʻO vai terā pātereia nei? E parau ra paʻi ʻo Ietu i te taime, e aha ʻaita ʻoutou i ʻite tei rotopū te pātereia o te Atua ia ʻoutou. Tē parau ra ʻo Ietu i tāna mau pipi. Tē hinaʻaro ra ʻo Ietu e haʻapāpū i tāna mau pipi ē, tei roto te pātereia o te Atua ia ʻoutou. ʻOia mau. ʻO Ietu, ʻere? Teie nei, te parau atoʻa ia tā tātou e au ʻia faʻaara i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō Ietu Metia. ʻO Ietu Metia, inanahi ra, ʻo Ietu Metia i teie mahana, e ʻo Ietu Metia a muri noa. Tē faʻahiahia roa i terā manaʻo, nō reira te taeaʻe Fredo, ʻia hoʻi nei paʻi tātou i roto i te ʻāʻamuraʻa o ʻāʻamu teie nei ao, ʻāpaparaʻa o te ʻāʻamu teie nei ao, e hoʻi tātou i roto i te Taniera i te pene 2, tei roto roa tātou i te manimani ʻāvae o teie nei tiʻi, tōna auraʻa, tei roto tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, e tē tīaʻi ra tātou, taʻa ʻē noa atu terā pātereia tā Papi Willie e parau ra ʻo Ietu Metia, tē tīaʻi ra rā tātou i terā hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu, te pae o te pātereia, te taeaʻe Fredo. ʻOia, te reira hoʻi te faufaʻa rahi tā te ʻĒtārētia tuhaʻa o te ʻohipa tāna e rave i teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, i te faʻaʻiteraʻa hoʻi tē vai ra i ʻō mai i te pohe, tei tahu i te faʻanahoraʻa maitaʻi tā te Atua e faʻaineine mai. E tō te Atua hinaʻaro nā mua roa terā ʻāmuiraʻa a te ʻĒtārētia i raro nei, te mau taʻata tā te Atua hinaʻaro ra e faʻaō i roto i te reira pupu taʻata tōna, nō te mea e ao maitaʻi i raro nei, e fifi hoʻi rātou. E tāfifi hoʻi rātou i roto i tō rātou oraraʻa, e tē haʻapāpū mai ra te parau nā te Atua i roto i te parau o te ʻōfaʻi, tē parauhia ra ē, ʻitehia atu ra i te hōʻē ʻōfaʻi. E ʻōfaʻi i te haereraʻa mai. Nō te haʻamauraʻa i te faʻaʻamu faʻanahoraʻa, te auraʻa, te hopeʻaraʻa hoʻi te parau o te oraraʻa o teie ao, maori rā, e tē vai ra te hōʻē mea ʻāpī o te taime, maori rā, ʻo te mea hoʻi atoʻa ra te parau te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, ʻo te mea atoʻa te reira, tā te parau o te Atua e hinaʻaro ra i roto i teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe te oraraʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia e vai noa i roto i te ʻatiraʻa, i roto i te Metia, nō te mea e ʻohipa tā te Atua nāna i roto i te faʻahope-roa-raʻa i te parau nō teie ʻevaneria e hau atu ā, e vāhi tā te Atua e faʻaineine mai ra nō rātou i roto i te toa. Mai te peu e faʻanaho te Atua e pupu taʻata tōna i raro nei, e ʻere noa nō te reira parau e faʻaea noa rātou e a muri noa atu i te parau i roto i teie ao. Nō te mea e hopeʻaraʻa tō teie ao, e faʻanahoraʻa tā te Atua nā roto i te hōhoʻa o teie ʻōrama tā te Atua iho i hōroʻa i roto i te ariʻi Nepukaneta, e te parau ra tē vai ra te hōʻē pātireia. Pātireia te reira e ʻore e riro i te rima o te mau uʻi ariʻi o teie ao. Te auraʻa e ʻore roa e nehenehe e haru, nō te mea ʻo Ietu te faʻatere, te arataʻi i roto i te reira. Nō te mea e hoʻi mai ʻo Ietu nō te tiʻi mai i te reira ʻĒtārētia tāna e vai nei i roto i teie ao, teie mau taʻata ʻo tē faʻaroʻo i roto iāna, ʻo tē fāriʻi i tōna pohe, ʻo tē hau atu ā ʻo tē faʻariro ia Ietu ei faʻaora nō rātou. ʻĒmene. Teie nei, Papi Willie, e hiʻo mai tātou i roto i te tahi parau paʻi tā te mau pipi e ui nei ia Ietu, ʻia faʻaau paʻi tātou nō teie pātireia tā tātou e tīaʻi nei, tā Ietu hoʻi e parau, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, ʻua haere Ietu e faʻaineine i te tahi vāhi nō tātou, e hoʻi mai ʻoia e tiʻi ia tātou, tē ui ra paʻi te mau pipi ia Ietu, e faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te tupuraʻa o taua mau mea ra. E tē parau ra ʻoe, hōʻē o te mau tāpaʻo, ʻia porohaerehia te ʻevaneria, te hopeʻaraʻa ia o teie nei ao. E ʻere anaʻe rā te reira te mau tāpaʻo tā Ietu i faʻahiti, e rave rahi mau tāpaʻo, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa i teie mahana, i roto i te mau fenua rarahi, te mau fifi tā rātou e tupu ra, e tē tupu ra, tē parau ra paʻi Ietu, ʻia ʻite ʻoutou i taua mau mea ra, e nānā tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra tōna auraʻa, faʻaineine ia tātou nō terā hoʻiraʻa mai, Papi Willie. E, tē ʻimi nei au i terā ʻīrava e faʻahiti ra paʻi terā parau ē, e ʻere ʻua parau atu noa ia ʻoutou i tōʻu parahi ʻāmuiraʻa i rotopū ia ʻoutou. E ʻia faʻahitihia tōʻu parau i roto i te ture a Mōte, i roto i te mau perofeta, i roto i te mau taramo. ʻIa tuatāpapa anaʻe tātou i te ture a Mōte, te mau perofeta, te mau taramo. E ʻite, e mahiti mai ia te parau nō vai? E mahiti mai te parau nō Ietu i roto i te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito. Teie nei, te tahi mau faʻaroʻo, e parau noa rātou i te parau nō Ietu i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Teie nei, e tae anaʻe mai tātou i terā ʻīrava, tē haʻapāpū ra terā ʻīrava, ʻua oti hoʻi te pāpaʻihia te parau nōʻu. ʻOia hoʻi te parau nō Ietu, ʻere? I roto i te parau nō Ietu, ʻo tei faʻahitihia i roto i te ture a Mōte, parau nei tātou e te ture a Mōte, terā ia nā puta e pae. I roto i te mau perofeta, i roto i te mau taramo, e te tahi atu ā mau puta. I roto i te Ruta. E, teie nei, voilà, i roto i te Ruta teie puta te pāpaʻiraʻahia, teie manaʻo te pāpaʻiraʻahia. E haʻapāpūraʻa te reira ia tātou e te taʻatoʻaraʻa o te Faufaʻa Tahito, ʻo te mea ia tā tātou e au ʻia parau i te parau nō Ietu. ʻAita roa aʻe te Faufaʻa Tahito i faʻahiti noa i te iʻoa o Ietu, nō te mea, e ʻere roa ia te iʻoa o Ietu i roto i te Mataio i te pene 1, te ʻīrava 21. Emanuera. E? Nā paʻi e, ʻua hōroʻahia mai te hōʻē tama nā tātou. Tā ʻoia e maʻiri atu tōna iʻoa, ia Ietu. I reira te iʻoa o Ietu i ʻitehia mai. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i roto i te manaʻo o te perofeta Ieremia i te pene 23, e te ʻīrava 5. Nā tōna iho metua e parau ra ē, teie hoʻi te iʻoa o tei maʻirihia nōna, ʻo Iehova tā tātou parau-tiʻa. Te iʻoa ia i faʻahitihia i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. E tae roa mai i roto i te anotau Faufaʻa ʻĀpī, i reira tāmataraʻa mai te iʻoa o Ietu. E ʻo te mea tā tātou e ʻia rave i teie mahana, nō te reira ʻo te haʻapāpūraʻa ia i te parau nō Ietu i roto i te Faufaʻa Tahito, e te parau nō Ietu i roto i te Faufaʻa ʻĀpī. Te reira te manaʻo i roto i tā tātou arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, te tūraʻiraʻa ia te manaʻo ia tātou i roto i te mau hōhoʻa tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, i roto atoʻa i te Faufaʻa ʻĀpī, te parau o te hōʻēraʻa, e te reira hōʻēraʻa tā tātou e tuatāpapa. Māuruuru maitaʻi te mau taeaʻe, e tō tātou review-raʻa mai i teie parau, manaʻo nei vau haere tātou i mua nō teie poʻipoʻi, e tā tātou i rava nō teie poʻipoʻi, e tātararaʻa, e mātararaʻa, ʻatauʻaraʻa parau nā tātou, i roto i te ʻEfetia i te pene 2. Rave mai tā tātou Pīpīria, ʻEfetia i te pene 2, ʻīrava 20. Taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, i patuhia i niʻa iho i te niu o te mau ʻāpōsetolo, e te mau perofeta ra, o te mau perofeta ra, e ʻo Ietu Metia iho te tihi rahi. Nō reira, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Fredo, teie nei, tē parauhia ra te parau nō te paturaʻa, te niu. E aha te tahi manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra, e tā ʻoe e manaʻo ra i roto i teie ʻīrava nā tātou i teie poʻipoʻi? ʻOia, parau mau roa, nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te manaʻo hoʻi nā tātou i teie poʻipoʻi, tē ʻite ra tātou, ʻua riro te parau nō Ietu i roto i te faʻahitiraʻa i roto i te Faufaʻa Tahito, te tahi o te mau pāpaʻiraʻa, ʻua faʻahiti ia nō Ietu i roto i te mau Faufaʻa Tahito, e tae noa atu atoʻa i roto i te mau pāpaʻiraʻa hoʻi a te mau ʻāpōsetolo. E tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi i roto i teie parau, nō te mea, i roto i te parau hoʻi o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō te mea ʻua haʻamauhia te ʻĒtārētia e tāna tiʻaturiraʻa, e ʻere noa i niʻa i te parau o te Faufaʻa ʻĀpī tā te mau ʻāpōsetolo, i roto atoʻa ra i te parau o te mau perofeta, te auraʻa i roto hoʻi i te Faufaʻa Tahito, i te niuraʻa, te tiʻaturiraʻa, te parau nō te ʻĒtārētia. E hau atu ā, ʻua patu atoʻahia te ʻĒtārētia i niʻa mau hoʻi i te niu mamori ra o Ietu Metia. E te faufaʻa rahi tā Pauro e parau ra i ʻō nei, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa nā tātou, i roto hoʻi i te mea, i patuhia i niʻa i te niu o te mau ʻāpōsetolo. ʻO vai te niu o te mau ʻāpōsetolo? Nō te mea haʻamanaʻo ra tātou i te hōʻē taime, i roto i te taime o Ietu e ui ai i tāna mau pipi, ʻo vai paʻi au nei i te parauraʻa, tā te taʻata e parau ra, e faʻahiti ra rātou. E ʻua tae ra i te taime ia Petero, e te parau ra Petero, ʻo ʻoe te Tamaiti a te Atua. E te parau ra o Ietu ē, i niʻa ra i teie papa, ʻo ʻoe e Petero, te auraʻa, ʻo ʻoe e Petero teie ʻōfaʻi taʻa noa. Terā rā, i niʻa ra i teie papa. E te tiʻaturi-atoʻa-hia ra e te taʻata i teie mea, teie mahana, i niʻa ia Petero, te reira haʻamauraʻa a Ietu i tāna ʻĒtārētia, e mea pāpū maitaʻi ia tātou, te ʻĒtārētia, ʻua haʻamauhia ra i niʻa i te faufaʻa tahito, i niʻa i te parau, nō vai te parau i faʻahiti i roto i te faufaʻa tahito, nō reira, nō Ietu. I roto atoʻa i te mau pāpaʻiraʻa a te mau ʻāpōsetolo, nō reira, nō Ietu. ʻO te mea atoʻa ra te reira tā Ietu e parau ra, i niʻa ra i teie papa, e haʻamau ai vau i tāʻu ʻĒtārētia. ʻAita Ietu i niu i tāna ʻĒtārētia i niʻa i te taʻata. ʻAita. Terā rā, te parau ra o Ietu, mai tā ʻoe e haʻapāpū ra ia tātou, i roto i te Mataio, te pene 16, e ʻite tātou i teie parau, te parau ra paʻi Ietu ē, i niʻa hoʻi i teie nei papa, ā? Tātara anaʻe tātou nā roto i te reo Hereni, terā ia parau e Petras, ā? Petras, ʻoia hoʻi teie mato, te reira, māuruuru maitaʻi te taeaʻe Fredo, tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te reira parau, e te haʻapāpū ra hoʻi o Pauro i roto i te ʻEfetia nā tātou, ʻōfaʻi tihi, teie nei Papi Willie, ʻia parau-anaʻe-hia paʻi te parau o te ʻōfaʻi tihi, e aha paʻi tōna faufaʻaraʻa i roto i te hōʻē paturaʻa? ʻIa parau-anaʻe paʻi tātou i teie parau e ʻōfaʻi tihi. Nō te mea, i roto i te anotau faufaʻa tahito, ʻaita atoʻa e rāveʻa rahi roa tā rātou e vai ra, mai tā tātou e vai nei i teie mahana. Tā tātou e vai nei i teie mahana, tē vai ra te tīmā, ʻānoʻihia atu e te ʻiriʻiri ānei, te ʻāuri. Te ʻāuri, te reira mau mea. Nā te reira paʻi ia mau rāveʻa, e haʻapaʻari teie patu tā tātou e patu nei. I roto i te anotau faufaʻa tahito, mea nūmera te mau mea atoʻa. ʻIa faʻauta-anaʻe-hia te reira ʻōfaʻi i tōna vairaʻa, e terā ʻōfaʻi hopeʻa, nāna e haʻavī i te taʻatoʻaraʻa. ʻIa tano anaʻe ʻōna i roto i tōna vairaʻa, nā te reira e tāpeʻa i te taʻatoʻaraʻa i ʻore ʻia pūhau, ʻere? Nō reira, mai te peu e rave mai tātou i te reira hōhoʻa, te hōhoʻa ia tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra i ʻō nei ē, i patuhia i niʻa iho i te niu a te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta, ʻo Ietu Metia iho rā te tihi rahi. Te auraʻa, i roto i teie mau haʻapiʻiraʻa ʻo tei haʻapiʻihia e te mau ʻāpōsetolo, i roto i te mau haʻapiʻiraʻa ʻo tei haʻapiʻihia e te mau perofeta, mai tā ʻōrua e paraparau ra i nā ʻō nei i te parau nō te perofeta Taniera, ʻia tae anaʻe tātou i te ʻīrava 12, e faʻahiti ra Taniera i te parau nō teie ʻōfaʻi ʻo tē tae mai. ʻOia hoʻi teie ʻōfaʻi ʻo tē tae mai, ʻo vai ia, ʻo Ietu Metia ia, ʻere? ʻUa hōroʻa mai te Taniera i te pene 2, te tahi mau haʻamāramaramaraʻa ia tātou. I roto i te mau pāteria ʻo tē tiʻa mai i muri iho i te tahi, pāteria Papuronia, pāteria Metai e Peretia, pāteria Hereni, pāteria Roma, e nā pāteria hopeʻa 10 e faʻatere nei i tō tātou ao i teie mahana. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 44, ʻia tae i te anotau taua mau ariʻi ra te Atua e faʻatupu ai te hōʻē pāteria, terā ia tā Pereto e parau ra ē, eʻita e roaʻa faʻahou i te haruhia e te hōʻē noa aʻe ariʻi pūai e vai nei i roto i teie nei ao, nō te mea, ʻo te pāteria te reira o Ietu. ʻIa tae i te hia tau, ʻia tae i teie mahana, teie taua mahana ra e nehenehe ai te reira ʻōfaʻi ʻia haere mai, mai roto mai, mai niʻa mai te raʻi. Māuruuru maitaʻi i te reira manaʻo, e tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i teie ʻōfaʻi tihi, teie nei hoʻi tātou i roto i te ʻīrava 19, mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia māramarama, tē nā ʻō ra paʻi Pauro ē, i teie nei, e ʻere atu ra ʻoutou i te taʻata ʻē i te Porotia, hōʻē atoʻa ra ʻoutou ʻoire i te feiā moʻa, e nō te fētiʻi o te Atua. I patuhia i niʻa iho i te mau niu o te mau ʻāpōsetolo e te mau perofeta ra, e ʻo Ietu Metia iho i te tihi rahi. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 21, nōna te fare atoʻa i ʻati maitaʻi ai iāna ra, i riro ai ei hiero moʻa nō te Fatu. E ʻua patu atoʻahia ʻoutou e ana, ʻia riro ei parahiraʻa nō te Atua i te Vārua ra. Te taeaʻe Fredo, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻaita atu ra tātou i riro faʻahou ei taʻata ʻē i te Porotia, e mau feiā tātou nō te ʻāiʻa. ʻOia, parau mau, i riro na tātou e feiā ʻē i te Porotia i roto i te oraraʻa tā te hara e faʻatupu. E maori rā tō tātou fāriʻiraʻa ia Ietu Metia nā roto i te faʻaroʻo, e ō atoʻa atu ra tātou i roto i teie faʻanahoraʻa tā te Atua, teie hiʻoraʻa tā tātou e haʻa. Nō te mea, ʻo tātou atoʻa te mau ʻōfaʻi. ʻO te au e haʻamauhia i niʻa i te niu mau, maori rā tā tātou e hiʻo ra i roto i te ʻīrava 20, ʻo taua ʻōfaʻi tihi ra maori rā ʻo Ietu Metia. ʻIa paʻepaʻe hoʻi tātou i tō tātou faʻaroʻo i niʻa ia Ietu Metia, te mau ʻōfaʻi i ʻō nei e parauhia ra i ʻō nei, ʻoia hoʻi ʻo te mau taʻata atoʻa i roto i te oraraʻa hoʻi o te ʻĒtārētia, ʻua parau atoʻahia te ʻutuāfare o te Atua. E te faufaʻa rahi paʻi te reira nō tātou, nō te mea te parau ra te parau o te Atua e nūnaʻa, e feiā ʻē tātou, e te purutia nō te mea ʻaita tō tātou ʻiteraʻa ia Ietu i nā mua atu. I tō tātou mātauraʻa ia Ietu, nā roto rā i te faʻaroʻo, e riro mai nei mai tātou e nehenehe parau e mau mero, tātaʻitahi, nō te ʻutuāfare o te Atua e hau atu ā, e nūnaʻa moʻa, e te parau ra i ʻō nei e fētiʻi nō te Atua, ʻo te Atua te reira. Terā ia tātou i faʻahiahia, i roto i te parau te oraraʻa o te ʻĒtārētia nō te mea, ʻo Ietu te upoʻo o taua ʻĒtārētia nei. Māuruuru maitaʻi teie nei, te parau ra tātou, te parau o te ʻōfaʻi tihi. Teie nei, ʻaita e navaʻi noa nō terā ʻōfaʻi tihi, nō te paturaʻa i te taʻatoʻaraʻa o te fare. Tōna auraʻa, ʻia hoʻi na tātou i roto i te Petero 1 te pene 2, hinaʻaro e taiʻo tātou i teie nei parau, te taime paʻi mai tā tātou i taiʻo ra i roto i te ʻEfetia, te taime paʻi tātou e riro mai e mau tamariʻi nō te pātireia, te parau ra ʻo Petero i roto i te pene, Petero 1 te pene 2, ʻīrava 5, tā tātou i tuatāpapa iho ra inanahi nei, terā rā ʻīrava niʻa roa, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua patu atoʻahia ʻoutou, ʻōfaʻi ora ra, e fare vārua, e autahuʻa moʻa, e hōpoi i te tūtia vārua, e au i te taʻata ia Ietu Metia ra. Tōna auraʻa Papi Willie, fāriʻi na tātou ia Ietu, ʻua riro ia tātou e mau ʻōfaʻi ora. E haere mai ia tātou e patu i teie fare, i teie hiero o te Atua, te taeaʻe Papi Willie. Mea pāpū maitaʻi te reira parau, nō te mea ʻeiaha ia moʻehia ia tātou, hou tātou haere mai i niʻa i teie manaʻo tā Petero e faʻahiti ra, e au ia tātou ʻia hoʻi roa nā mua roa i roto i terā parau tā Ietu i parau ra i tāna mau pipi ē, i roto i te Mataio i te pene 28, i te ʻīrava 19, i te 20. ʻIa faʻarirohia, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa e faʻariro i te mau taʻata atoʻa ei pipi, mā te haʻapiʻi atu ia rātou i te mau mea atoʻa tā i haʻapiʻi atu ia ʻoutou nei. Terā taua parau ra. Nā hea teie mau taʻata e nehenehe ai ʻia ʻite, maoti rā, e au ʻia haʻapiʻihia. ʻEita te taʻata e taui noa i niʻa iho i te parau mau mai te peu ē, ʻaita rātou i haʻapiʻihia. E te tuhaʻa ʻohipa rahi tā tātou e au i rave i teie mahana, maoti rā, te haʻamātauraʻa i te taʻata nā mua roa ʻia mātau rātou i te Metia ra ia Ietu. ʻIa mātau na te taʻata i te Metia ra ia Ietu, mea ʻōhie te mau mea atoʻa ʻia peʻe mai muri iho. Teie nei, te taʻata paʻi ia, te parau paʻi au ē, te parau ʻevaneria ia, tei iāna ia te faʻanahoraʻa i tāna paraparauraʻa, e nā hea ʻoia i haʻamata, e nā hea ʻoia i faʻaoti. Te manaʻo rahi rā tā tātou e au i teie nei, e teie ia parau tā Petero e parau ra ē, e uʻi māʻitihia ʻoutou, e autahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia. Te auraʻa o tātou ʻo tei riro e mau tamariʻi nō roto i teie uʻi tā Petero e parau nei, e parau teie nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i tō tātou tiʻaraʻa, i mua i teie parau tā Ietu i hōroʻa mai ra ia tātou te riro, ei parau o te au ʻia ʻāfaʻi atoʻahia i te pae. Teie nei, māuruuru maitaʻi Papi Willie, te hoʻi mai ra vau i roto ia ʻoe te taeaʻe Alfredo, ʻia riro nei tātou e ʻōfaʻi ora, ʻo Ietu te niu o teie paturaʻa, eʻita te tahi ʻōfaʻi nehenehe e rave noa ʻōna anaʻe te ʻohipa, e au hoʻi terā hōʻēraʻa ʻia ʻitehia, e te reira te manaʻo tā tātou e au ʻia tāpeʻa mai, e riro ai tātou e mau ʻōfaʻi ora. ʻOia, ʻua tano hoʻi te reira manaʻo, nō te mea, i te nehenehe te hōʻē ʻōfaʻi ʻia faʻataʻa ʻē i te reira haʻaputuraʻa ʻōfaʻi mai te peu ē ʻua niuhia i niʻa i te Metia. Haʻamanaʻo tātou i te parabole tā Ietu i parau i roto hoʻi i te Mataio pene 7. Mataio pene 7, hōʻē ʻo tei patu i niʻa i te papa, e hōʻē ʻo tei manaʻo e patu i niʻa i te one. ʻO te hōhoʻa ia o teie taʻata, ʻo tei faʻataʻa ʻē mai ana mai ra. Nō reira, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, i te nehenehe e patu te reira taʻata i niʻa atu i niʻa i te tahi niu ʻē. Haʻamau hoʻi ʻoia, e faʻaea ʻoia i roto i terā oraraʻa hōʻē o te mau ʻōfaʻi ora, i roto i niʻa i te niu mau, maori rā te ʻōfaʻi tihi ia Ietu Metia. Mea faufaʻa rahi teie parau nō te mea, ʻia taʻa ʻē anaʻe te ʻōfaʻi i roto i te ʻōfaʻi haʻaputuraʻa i haʻamauhia i niʻa ia Ietu, mea fifi roa te reira, te reira huru ʻōfaʻi ʻia taʻa ʻē i roto i te parau patu. E ʻaita ʻōna e parau faʻahou ia, i roto i te hiʻoraʻa, e ʻōfaʻi te reira o te haʻamau i niʻa i te ʻōfaʻi i te tihi mau. Nō te mea ʻua taʻa ʻē ʻoia i tāna haʻamauraʻa i te tihi mau. Mea fifi roa te reira, nō te mea, e ʻere te reira te ʻōpuaraʻa nā te Atua, ʻōpuaraʻa te reira rā nā te ʻenemi. Tō te Atua hinaʻaro i haʻamau i tāna ʻutuāfare, tōna ʻutuāfare, terā mau ʻōfaʻi haʻaputuraʻa i niʻa i te niu, nō reira ʻia vai rātou i roto i te hōʻēraʻa. Teie nei, te tahi mea i roto i terā manaʻo, e hōhoʻa nehenehe roa tā ʻoe i tātara mai nō tātou i roto i te parau o te hōʻēraʻa, ʻia ʻiriti mai tātou i roto i teie pupu taʻata, e riro tātou i te patu i tō tātou faʻaroʻo i niʻa i te mea māmā. Teie nei, te faʻaitoitoraʻa atoʻa tā Pauro e parau nei ia tātou i roto i te Hepera i te pene 10 ʻīrava 25, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻeiaha hoʻi e faʻaruʻe i tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa, mai te tahi pae ra peu, faʻaitoito rā, e ʻia rahi atu ā te faʻaitoito, nō te mea, ʻua hiʻo na ʻoutou i taua mahana i fātata mai ra. Nō reira te taeaʻe Alfredo, hōʻē atoʻa parau nehenehe teie tā Pauro, haʻapiʻi nei ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia au i tō ʻoe manaʻo. ʻOia, ʻua tano hoʻi teie manaʻo, nō te mea i roto i te haʻaputuputuraʻa, e riro te ʻamaraʻa, te itoitoraʻa, nō te mea, haʻamanaʻo roa ʻoe i nā vahine parabole e 12, e rāmepa tā rātou. Nō te mea rā, ʻua ʻaita te tahi e tūʻati ra, nō te mea e pae e parauhia ra mea maʻamaʻa, e pae mea paʻari. Terā e pae, ʻa hari terā e pae mea maʻamaʻa, i faʻatūʻati paʻi i au i te hinaʻaro o te Atua, i te mea i haʻapiʻihia e rātou ʻia peʻe i te hinaʻaro o te Atua, nō reira ei rāmepa, e hau atu ā ei hinu, nō te faʻaineineraʻa ia rātou i roto i te hiʻoraʻa. I roto hoʻi i te hiʻoraʻa tā tātou e parauhia ra iho nei, mea faufaʻa rahi te reira parau. Nō te peu e haʻamau tātou i niʻa iho i tō tātou manaʻo, mea fifi roa. Nō reira terā parau tā Pauro e parau ra i ʻō nei ē, ʻia haʻaputuputu tātou, ʻeiaha tātou i haʻamoʻe i tō tātou mau haʻaputuputuraʻa. ʻOre anaʻe tātou e tae i roto i terā mau haʻaputuputuraʻa, haʻamanaʻo ra ia rātou i roto i terā haʻaputuputuraʻa, nā roto i te pure, mai ia rātou e haʻamanaʻo ra i te tahi pae e ora ra i roto i te pure. ʻIa tūʻatiʻati noa, nō te mea, e ʻore anaʻe, ʻia tātara mai ʻoe mai roto mai te reira haʻaputuputuraʻa, nehenehe tō faʻaroʻo e paruparu. E fātata paʻi i roto i te pae hopeʻa o te ʻīrava Papi Willie, i roto i te Hepera i te pene 10, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻere rā tātou i te feiā i ʻōroʻa i te Atua i muri ʻia pohe atu ai. Nō te feiā rā i noaʻa i te faʻaroʻo, e ora atu ai te vārua. Terā te vāhi faʻahiahia o te rave ʻāmuiraʻa o tō tātou Fatu. I roto i tō tātou taime e piʻi ia tātou ē, ʻia ʻore tātou ʻia haʻamoʻe i tō tātou mau haʻaputuputuraʻa. ʻEiaha paʻi te parau nō te haʻaputuputuraʻa, ʻia riro ei parau nō teie nei ao. ʻIa riro rā tā tātou haʻaputuputuraʻa ei parau nō tō ʻoe maitaʻi i roto i te tiʻaraʻa pae vārua. Terā ia tā Pauro e parau ra i te Hepera ē, ʻeiaha e haʻamoʻehia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa, mai tā te tahi ra pae ra peu e nā reira ra. Faʻaitoito rā, nō te mea e ʻōpuaraʻa tā ʻoutou. Faʻaitoito rā, ʻia rahi atu ā te itoitoraʻa, nō te mea, tē tīaʻi ra ʻoutou i tō mahana rahi te taeraʻa mai. Terā mahana rahi e tae mai, te mahana ia nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Mai te peu ē, ʻaita tātou e haere i te haʻaputuputuraʻa. Te mau putuputuraʻa e ravehia i roto ānei i te ʻĒtārētia ānei. Faʻaea noa tātou i te fare. E paruparu. E aha paʻi tā te reira mea e hōroʻa mai nō tātou, te feiā paʻi, tei roto ia rātou te tiʻaturiraʻa ia Ietu. ʻAita hōʻē ʻohipa. Mea maitaʻi ā, e haere i te vāhi te reira e paraparauhia ai te parau nā te Atua, e nā te reira haereraʻa tō ʻoe i roto i te vāhi e paraparauhia ai te parau nā te Atua, nā tō ʻoe faʻaroʻoraʻa i terā mau faʻaitoitoraʻa e paraparauhia mai, nā te reira atoʻa mea e tūraʻi ia ʻoe, ʻia tae i te tahi faʻaitoito atu ā mai tā ʻoe i ʻore ānei ʻia e ora. Nō reira, te manaʻo i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine, i roto i teie tauʻaraʻa parau nā tātou, mai te peu e riro mai tātou e ʻōfaʻi ora, eʻita tātou e nehenehe e rave noa tātou noa te ʻohipa. ʻIa rave ʻāmui rā tātou i te ʻohipa nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa, e te taeaʻe Alfredo, ʻia taiʻo na tātou i roto i te tahi mau tātararaʻa tā Pauro, e terā te tahi maitaʻi tā te Atua i hōroʻa i roto i tōna mau taʻata, te mau taoʻa hōroʻa ia, te mau tāreni, nō te paturaʻa, terā, e terā, e terā. I roto ia tātou e toru, tē vai ra te mau tāreni, ʻaita roto ia ʻoe Alfredo, ʻaita tō roto ia Papi, tō roto ia au, tē vai ra tāʻu, tei roto ia ʻoe, e te reira, ʻia rave ʻāmui na tātou i te ʻohipa e maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa, e terā te mea e au ia tātou ʻia māramarama, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, te reira hoʻi, nō te mea ʻua faʻanaho mai te Atua, ʻua tuʻu mai te Atua i mau huru taʻata i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E i roto i te reira mau taʻata, ʻua ʻite te Atua e aha te hopoiʻa tāna e hōroʻa i roto ia rātou, nō te arataʻi maitaʻiraʻa i teie ʻutuāfare. tātaʻitahi e tātaʻitahi nō te ʻāmuiraʻa i te paturaʻa i te maitaʻi e te hanahana o te Atua i roto i te oraraʻa o te reira ʻĒtārētia. Nō te mea e ʻere nō te reira mau maitaʻi e vai ra i roto i tō rātou rima, i patuhia nō tō rātou iho hanahana, nō te mea e fā teie nā te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa i tōna hanahana i mua i te parau ra e hanahana ʻumerehia i mua i tō teie ao, nō vai taua hanahana. E nā roto rā i teie mau taoʻa hōroʻa i hōroʻahia mai i roto i tō tātou rima. Nō te mea te tahi rā taime e hiʻohia ana, ʻaita rā e taoʻa rahi roa hia nei te tahi o te mau taʻata, i roto i te oraraʻa e tē vai ra terā mau tāreni. Haʻafaufaʻa roa hia te tahi o te mau taʻata ʻua manaʻohia ē, ʻo rātou anaʻe te rave, e ʻere te reira i te ʻōpuaraʻa nā te Atua, tō te Atua hinaʻaro maitaʻi, nō te mea e mau ʻōfaʻi anaʻe tātou, ʻōfaʻi ora, e tuhaʻa ʻohipa ia tā te Atua hinaʻaro e piʻi ra nō te mau taʻata atoʻa, nō te ʻāfaʻiraʻa i tōna hanahana i mua i tō te taʻata haro i teie mahana. Nō reira, Papi Willie, ʻia haere paʻi tātou i roto i te Mataio te pene 25, haʻamata mai tātou mai te ʻīrava 15, haere mai i raro, e ʻite paʻi tātou teie paʻi mau tāreni ʻōperehia te Fatu. Hōʻē tā te tahi, piti tā te tahi, toru tā te tahi, pae tā te tahi. Tē parau ra paʻi teie parabole, terā ʻo tei hōroʻa ia hōʻē, e aha te ʻohipa o tāna i rave, ʻaita ʻoia i faʻahotu, ʻua huna atu ra tāna tāreni. E nehenehe tō tātou e faʻahōhoʻa terā manaʻo, te parau tā te taeaʻe Alfredo i arataʻi mai ia tātou, e haʻafifi te reira i roto i te parau o tā tātou tāvini nā Papi Willie. E, mai te peu ē ʻua hōroʻa mai te Atua hōʻē aʻe tāreni nā tātou. E haʻamāuruuru i te Atua, nō te mea, tē vai ra ia te tiʻaturiraʻa tā te Atua e tiʻaturi mai ra i niʻa iho ia tātou, ʻia faʻaʻohipa tātou i tāna parau, noa atu e hōʻē anaʻe hotuhaʻa. Teie nei, mai te peu ē tā te tahi pae e piti, e toru, e maha atu, e hau atu tā rātou. Mea itoito ia te reira, nō te mea, e au ʻia paʻi e faʻarahi noa tā ʻoe tāreni, ʻaita rā e rave e faʻaʻohipahia, ʻere? E teie nei, e rahi noa, haere noa tātou i te haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻi noa, haʻapiʻi noa, haʻapiʻi noa, ʻaita e hopeʻa ra, e oti e reira tātou e haʻaea noa i te fare, mā te ʻore e faʻaʻohipa i teie mau tāreni, e riro ia tātou mai terā paʻi miti e parauhia ra te miti pohe. ʻEre? Tē vai ra tōna faʻaoraraʻa mai roto. Tītō noa mai ʻōna i roto, ʻaita rā tōna e faʻaruʻe ra. Hōʻē atoʻa ia tātou atoʻa. Teie nei, mai te peu ē, e noaʻa hōʻē noa aʻe tāreni tā te Atua i hōroʻa mai ia tātou. Profite i te reira hōʻē tāreni. ʻIa nehenehe atoʻa te tahi mau taʻata ʻia fāriʻi mai i roto i te parau mau, nā roto i teie hōʻē tāreni. Ia tātou e tiʻaturi roa atu i te rahiraʻa. Teie nei, ia tātou i teie mahana, hōʻē tāreni tā te tahi, e piti paha tā te tahi, e toru tā te tahi. Te mea rā, e mea maitaʻi i mua i te aro o te Atua, maoti rā ʻo te faʻaʻohiparaʻa ia. Mai te peu e hōʻē noa tāreni tā ʻoe e noaʻa mai e ʻaita ʻoe e faʻaʻohipa, e riro ia te reira tāreni tā ʻoe i te faufaʻa ʻore. E tano hoʻi ia terā manaʻo tā te taeaʻe Alfredo e parau ra, ʻua patu ʻoia i tōna tiʻaturiraʻa i roto i niʻa iho i te vari, ā? Te taeaʻe Alfredo, ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau nō te poʻipoʻi, te parau ra paʻi ē, te vāhi faufaʻa atoʻa paʻi, ʻia rave ʻāmui anaʻe tātou i te ʻohipa, ʻia hōʻē anaʻe tātou, ʻia roʻi anaʻe ia te fifi i roto i te parau o tō tātou oraraʻa, nehenehe te tahi, te tahi, faʻaitoito, e terā te tahi maitaʻi atoʻa i ʻitehia ra i roto i te taeaʻe Alfredo. Nō te mea, te reira hoʻi, nō te mea, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e ʻere noa paʻi faʻaea noa ra i niʻa i te hōpoi noa ra i teie parau. E hiʻohia hoʻi i roto i te oraraʻa tōtiare, tautururaʻa i te tahi, i te tahi, tae noa atu i te mau ʻohipa atoʻa i roʻohia ana e te maʻi, te tahi mero, nō te mea te parau ra hoʻi Pauro i roto i te tahi faʻahitiraʻa i roto i te Torinetia, ʻia māuiui anaʻe hoʻi e mero te taʻatoʻaraʻa te mau, nō te mea, teie mero e māuiui ra nō roto mai hoʻi i teie tino, nō roto mai hoʻi i teie tuhaʻa, ʻo te au atoʻa ra te reira ʻia ʻitehia i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. I te tahi taime, mea varavara roa te reira mau ʻohipa e haʻapaʻohia ra i roto i te oraraʻa, nō te mea, e taʻata teie e nehenehe parau e haere mai i te pureraʻa, e taʻata atoʻa, ʻaita atoʻa e paha i te tahi mau mero e au roa ra paha iāna, nō te mea ʻia fifi anaʻe, ʻaita atoʻa ʻōna e haerehia e fārerei i roto i tōna mau, e ʻere te reira i te hinaʻaro o te Atua, tō te Atua hinaʻaro, ʻia aupuru maitaʻi te tahi e te tahi i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. E te parau ra paʻi te manaʻo haʻapiʻiraʻa tāpati, Papi Willie, ʻia ʻore te ʻĒtārētia ʻia faʻariro ia Ietu ei ʻōfaʻi tī i roto i te parau o tōna oraraʻa, pauroa tā tātou mau ʻohipa e rave nei mea faufaʻa ʻore. Terā ia parau tā Ietu, ʻaore au i roto, ʻaita atoʻa ʻoutou e manuia i roto i teie faʻanahoraʻa, Papi Willie. E parau pāpū mai te reira parau, mai te tātararaʻa paʻi tā tātou e taiʻo ra i te tātararaʻa i ʻō nei. E faʻahiti ra paʻi te parau nō te ʻōfaʻi. ʻIa ʻore anaʻe teie ʻōfaʻi ʻia faʻaau iāna e te tahi mau ʻōfaʻi, ʻaita tōna e faufaʻa ra. Te auraʻa, mai te peu e te hōʻē mero, faʻaea noa ʻōna, faʻaea ʻōtahi noa ʻōna, ʻōna nā iho mā te ʻore e ʻāmui atu i te tahi pae, hōʻē ïa faufaʻa ʻore ra atoʻa tōna, noa atu e faʻaroʻo tōna e haere atu. Nō te mea rā, ʻaita, nō reira tātou i faʻahiti ai te parau nā ʻōna i te parau nō te tā Pauro e faʻahiti ra, ʻeiaha e haʻamoʻahia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa. E tītauraʻa teie tā te Atua e tītau mai ra, mai roto mai i te ʻāpōsetolo Pauro. ʻIa nehenehe tātou ʻia faʻataʻa hōʻē ʻaore rā e piti taime i roto i te hepetoma nō te fārereiraʻa, nō te taua parauraʻa, mai teie, mai tā tātou e paraparau nei. Nā roto i tō tātou paraparauraʻa i te parau nā te Atua e nehenehe ai ʻia ʻī atoʻa tātou i te mea ʻo tei ʻore paha tā ʻoe e vai ra, mai tā ʻoe e faʻahiti ra. Tē vai ra te tahi mau manaʻo mai roto mai i terā taeaʻe, ʻaita e vai ra i roto iāʻu. ʻUa fānaʻo ïa vau i teie taime, nō te mea, tē vai nei teie manaʻo. Tē vai ra paha te tahi manaʻo mai roto mai iāʻu, ʻaita i roto iā ʻōrua. Teie nei, e fānaʻo paha ïa tō ʻōrua i te faʻaroʻoraʻa mai i teie manaʻo, nō te mea, tātou, i putuputu ai tātou i te vāhi hōʻē, nō te tāmataraʻa i te paraparau i te mea maitaʻi aʻe tā tātou e roaʻa mai, mai roto mai i te parau nā te Atua tā tātou e tuatāpapa. E haʻapāpūraʻa i te reira manaʻo, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te Torinetia 1 i te pene 3 ʻīrava 11, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i roto i tā tātou taiʻoraʻa, ʻaita atu hoʻi e niu e tiʻa i te taʻata atoʻa ʻia haʻamau, maori rā, ʻo tē haʻamauhia ra, ʻoia hoʻi te Metia, ʻo Ietu Metia. Nō reira, te taeaʻe Alfredo, e rave noa atu ai tātou i te ʻohipa tā te Metia i roto i te reira raveraʻa, ʻaita tōna e mauraʻa. E ʻere ānei? ʻOia, te tumu hoʻi ra ʻo Pauro i parau ai i teie parau nō te mea i tōna fārereiraʻa i te Metia i niʻa i te ʻēʻa i Tamateto, ʻua tiʻaturi pāpū ʻoia, ʻaita atu ai nōna, ʻaita tōna tiʻaturi faʻahou ra e haʻamau i niʻa i te mau manaʻo tā te mau Pharisea i hōroʻa mai, nō te mea ʻua fārerei ʻōna i te Metia, ʻua tuʻu ʻōna i te Metia ei niu nōna, nō te mea i roto hoʻi i tā tātou taiʻoraʻa, i roto hoʻi i te ʻīrava 10, nā ʻō ra paʻi te parau a te Atua, e nō te maitaʻi o te Atua i hōroʻa mai iāʻu, ʻua haʻamau ā vau i niʻa i te niu, i te mau patu fare mea paʻari ra, ʻoia hoʻi, e te patu ra te tahi i niʻa iho. Te auraʻa, i roto i taua niu ra, e haere mai, ʻua patu Pauro i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i taua niu ra iā Ietu, ʻua haere mai te tahi e patu atoʻa i niʻa i taua niu ra. Tē ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi, i roto i te manaʻo tā Pauro e hōroʻa ra, ʻo Pauro haʻamau, haere mai ʻo Petero, ʻua haere atoʻa mai tātou i teie mahana, ʻua haʻamau tātou i tō tātou paturaʻa i niʻa i taua niu ra, maori rā ʻo Ietu Metia. E, tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, tā tātou fā, tā tātou fā. ʻOia hoʻi, e au ia tātou ʻia aha, ʻia faʻaʻite i te parau nō te oraraʻa o Ietu, nō tōna poheraʻa, nō tōna tiʻafaʻahouraʻa, e nō tōna hoʻiraʻa mai. E te reira te mau parau, tē au ia tātou ʻia faʻaʻite, terā ïa ʻōfaʻi tihi ʻo tē haere mai, e faʻaora, e hoʻi faʻahou mai te reira ʻōfaʻi tihi, Papi Willie. E parau nehenehe, te parau tei vaiihohia mai i roto i tō tātou rima, e ʻo tā tātou ïa parau poro i teie mahana, nō te mea ʻeiaha e moʻehia ia tātou, ʻia au hoʻi i te manaʻo tā te Pīpīria e faʻahiti ra, tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime i hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. Tā te Atua e tīaʻi mai ra ia ʻoe, ia au, ia tātou, ʻia nehenehe te parau nō Ietu Metia ʻia faʻaarahia. Nā roto i tō tātou māramarama i te parau nō Ietu Metia, e ʻōhie ai te mau mea atoʻa ʻia haʻapaʻo tātou. E tē riro nei tātou i teie mahana, ei mōrī tūrama, nō te tūramaraʻa i teie nūnaʻa, teie nūnaʻa i Pōrīnetia nei i teie mahana, ʻia ʻite rātou i te faufaʻa rahi o te parau nā te Atua. E nā roto i tō te taʻata māʻohi ʻiteraʻa i te faufaʻa rahi i te parau nā te Atua, hōroʻa atu ai te taʻata i tōna tiʻaturiraʻa, e haʻamau ānei tōna tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te tumu o te parau nā te Atua, ʻaore rā, eʻita. Tei ia tātou te faʻaotiraʻa hopeʻa. E ʻere tei roto i te Atua te faʻaotiraʻa hopeʻa. Tei roto rā i tō ʻoe rima, tātou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E rāveʻa tātou e hotu ai, nō te mea tē faʻaau ra ʻo Petero ē, e mau feiā, e mau ʻōfaʻi ora tātou, e rāveʻa tātou e hotu ai, te taeaʻe Alfredo, tā tātou e tuatāpapa iho nei i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia pārahi atoʻahia tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi. E reira tātou e nehenehe e hotu, e reira e nehenehe e hōʻē noa atu tē vai ra te mau fifi, nā te Vārua Maitaʻi rā, roto i terā manaʻo hōroʻa mai i roto ia tātou, ʻia vai noa tātou i roto i te hōʻē. ʻOia, parau mau roa nō te mea, e hoʻi mai hoʻi i te manaʻo e faʻahiti ra ʻo Papi Uiri, ʻua ʻite nā mua roa paʻi te parau i te riroraʻa mai e ʻōfaʻi ora. E tē ʻite ra tātou, ʻia fāriʻi tātou i te Mesia e faʻaroʻo noa tātou e tupu te tahi tauiraʻa. Te tauiraʻa nā roto hoʻi i te fānauraʻa ʻāpī. E nā vai atu ra e tātou nā te Vārua Maitaʻi. I roto hoʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e arataʻi noa hoʻi te Vārua Maitaʻi ia tātou, mai te peu e hinaʻaro tātou iāna, ʻia faʻaroʻo tātou i tōna reo, ʻo ʻoia aʻe tō tātou arataʻi, ʻo ʻoia aʻe tō tātou ʻorometua i teie anotau hopeʻa i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Nō te mea i roto iāna e maitaʻi tupuraʻa te oraraʻa o te mau ʻōfaʻi atoʻa i niʻa i teie niu, nā roto i te Vārua Maitaʻi. E te tahi mau ʻīrava o tā tātou i tuatāpapa iho nei i teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 14, mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama te parau paʻi o te Vārua Maitaʻi, e te parau ra paʻi Papi Willie ē, i roto i teie nei ʻīrava nā tātou, ʻua riro paʻi te Vārua Maitaʻi, tā Ietu i faʻaau ra i te parau o te Vārua Faʻaao. Teie nei, e aha paʻi te tātararaʻa o te auraʻa o terā parau e te Vārua Faʻaao, Papi Willie? E te Vārua Faʻaao, e aʻo mai terā Vārua, e? Te parau ra paʻi ʻo Ietu ē, mea maitaʻi aʻe au te reva ē, nāʻu ia e tono mai te Vārua Faʻaao i rotopū ia ʻoutou, e parahi ʻoia i rotopū ia ʻoutou, tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Terā Vārua Faʻaao, nāna e aʻo mai ia tātou i te vāhi tiʻa ʻore tā tātou e au ʻia haere. Tā tātou e haere ra. Nāna e faʻaʻāfaro mai ia tātou i te parau hape tā tātou e au ʻia parau. Nāna, nā terā Vārua Faʻaao e ʻohipa mai ʻoia i roto i tō tātou feruriraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia parau i te parau ʻāfaro. ʻIa nehenehe ia tātou ʻia parau i te parau mau. Nō te mea, e te Vārua Faʻaao, ʻo te Vārua ia e ʻohipa ra i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻia au paʻi mai tā tātou i tuatāpapa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻaroʻo ra tātou i te mataʻi ʻia farara, ʻaita rā tātou e ʻite ra nō hea mai ʻōna. Tē ʻite ra tātou i te ʻohipa tā te mataʻi e rave ra, ʻaita rā tātou i ʻite mea nāfea mai ʻōna te tupuraʻa mai. ʻOia atoʻa te Vārua o te Atua, ʻia ʻohipa te Vārua o te Atua i roto ia tātou, eʻita tātou e māere, e terā mea, e Vārua ia o te Atua ʻo tē paraparau mai ia tātou. Te taeaʻe Fredo, tē hoʻi faʻahou i terā manaʻo, i roto i te Ioane te pene 14, nō te mea tē parau ra tātou te parau o te Vārua Maitaʻi. Ioane te pene 14, ʻīrava 26, mai te parau, tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, e rave mai, taiʻo tātou tē nā ʻō ra ē, nā te Faʻaao ra, nā te Vārua Maitaʻi ra, a tō te Metua i tono mai nō tōʻu nei ra iʻoa, nāna e haʻapiʻi mai ia ʻoutou i te mau mea atoʻa, e faʻaʻite faʻahou mai hoʻi ia ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i parau atu ia ʻoutou na. Mea faʻahiahia teie parau, te taeaʻe Fredo. ʻOia, ʻua riro te Vārua Faʻaao ei ʻorometua nō tātou. Nō te mea, haere mai ʻoia, haʻapiʻi Ietu, haʻamanaʻo ia tātou, tā Ietu i faʻaʻite i tāna parau. Nō te mea te parau ra, te parau nā te Atua, ʻaita ʻōna e haere mai i niʻa noa i tōna manaʻo. Haere mai rā ʻoia e parau te mea tāʻu i parau. Tē taʻa ra ia tātou, hoʻi faʻahou mai ʻoia i niʻa i tōna tiʻaraʻa ʻorometua, haʻamanaʻo, haʻapiʻi mai ia tātou, e arataʻi ia tātou i te vāhi e au i tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou ʻia haere. E ʻōpuaraʻa nō te Atua i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Mea faufaʻa rahi te parau o te Vārua Maitaʻi. Tōna auraʻa, te taeaʻe Fredo, ʻua oti te ʻēʻa i te rēnihia mai e Ietu Metia. Eʻita te Vārua Maitaʻi e haere mai e rēni faʻahou ā. E hōpoi noa rā ʻōna i te taʻata i roto i te ʻēʻa o tā Ietu i rēni mai. Nō te mea tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, te parau mau e te ora, e te vāhi o tā tātou i ʻite ra, te faufaʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi, e faʻahoʻi ʻōna ia tātou i roto i terā rēni. ʻOia, nō reira terā tuhaʻa, terā parau tā Ietu e parau ra i roto i te Mataio pene 28. Tē nā ʻō ra, tei piʻi iho noa ia ʻoutou, tae noa atu i te hopeʻa teie. ʻO vai terā e pārahi i piʻi ia tātou i teie mahana? ʻO te Vārua tā Ietu i tono mai. ʻO taua Vārua Faʻaao, nō te mea e haere mai ʻoia, e haʻapiʻi ia tātou, e riro ei ʻorometua nō tātou i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa o tō tātou oraraʻa, e hau atu ā tā tātou e ora ra i roto i te ʻĒtārētia, tā tātou e pārahi ra i roto i tō tātou ʻutuāfare, i te taime tātou e heheu ai i tāna parau, e ani hoʻi tātou i te ʻorometua, i haʻamāramarama ia tātou i teie mau parau. Nō te mea, e mau parau teie mai tā ʻoe e parau ra, ʻua rēni ʻē na hia teie parau o te Pīpīria. Hōroʻahia mai, tā tātou ra ʻia māramarama tātou, nā aroha tātou i terā ʻorometua rahi, tā Ietu i tono mai. Nō reira te Vārua Maitaʻi. Fātata riʻi paʻi ia te Papi Willie, terā paʻi parau tā Pauro i parau na i roto i te Taratia i te pene 4, ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi ʻua riro atu ra te ʻorometua, E ʻua riro atu ra te ture i ʻorometua, teie atoʻa ia tā tātou e parau ra i ʻō nei. ʻUa riro te Vārua Maitaʻi i ʻorometua atoʻa e arataʻi ia tātou i te Metia ra, e mea faʻahiahia roa, Papi Willie, hinaʻaro vau i taiʻo tāua terā pene 16. Nā Ioane te pene 16, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻia tae mai ra te Vārua parau mau ra, nāna ia e arataʻi ia ʻoutou i te mau parau mau atoʻa ra. E ʻore hoʻi tāna parau e riro nāna iho, e nō tōna ra i faʻaroʻo ra, ʻo tāna ia i parau mai, e nāna hoʻi e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te mau mea e tupu e a muri noa atu ra. Mea faʻahiahia teie parau, Papi Willie. E, mea nehenehe teie parau, nā ʻō ra paʻi ē, te parau tāna i faʻaroʻo mai, mai roto mai te Metia. E, ʻoia hoʻi te parau tā te Vārua Maitaʻi i faʻaroʻo, mai roto mai te Metia, ʻo tā te Vārua Maitaʻi ia e parau ra i te taʻata ʻo tē hinaʻaro i te Atua. E te niuraʻa mau o teie parau, ʻo te taʻata anaʻe ʻo tei tūraʻi, ʻo tā te Vārua i tūraʻi, ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua, ʻo tā te Vārua Maitaʻi ia e ʻohipa pūai hau atu, ʻia faʻaauhia i te tahi pae. Te mea, ʻia hiʻo anaʻe mai tātou, i roto i te manaʻo tā te parau a te Atua e parau ra, tē riro nei te Vārua Maitaʻi, mai tāʻu i paraparau atu ia tātou i te ʻōmuaraʻa o tā tātou taime paraparauraʻa mai te poʻipoʻi, ʻo Ietu e parau ra i tāna mau pipi ē, mea maitaʻi aʻe au te reva ē. Nāʻu ia e tono mai te Vārua Faʻaaʻo, e parahi ʻoia i rotopū ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. E terā Vārua, e ʻere ia ʻo Ietu. ʻO te Vārua Maitaʻi ia. Nō te tahi rā pae, te tahi pae taʻa ʻē aʻe, i te ʻĒtārētia Mahana Hitu, tē parau ra rātou ē, ʻo terā parau ē, e piʻi iho vau ia ʻoutou, ʻo Ietu terā. Mea taʻa ʻē te parau nō niʻa iho i te ʻīrava nei. Tē moʻehia ra ia rātou, nō te mea ʻaita tā rātou e tetene. Tē ʻohipa ra ʻo Ietu i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa i teie taime. ʻO tei haʻamata mai, mai te matahiti 1844, i muri aʻe i te oti roa raʻa te parau nō te 2300 i te mahana. ʻIa oti anaʻe te reira parau, e haʻamata mai te hora haʻavāraʻa i roto i te raʻi. E aha ia te ʻohipa e tupu i muri iho i te reira hora haʻavāraʻa? Te haʻavāraʻa ia o te feiā e niuhia ra i roto i te Atua i teie mahana. Te haʻavāraʻa mātāmua terā, e te reira tātou te niuraʻa, te reira ʻo Ietu te ʻohiparaʻa i teie taime, i roto i te tetene i te vāhi moʻa roa o te raʻi. Te ʻohiparaʻa o Ietu, nō ʻoe, nō tātou, nō te feiā atoʻa ʻo tei, nā ʻō ra e tupu te hora haʻavāraʻa, nā mua roa i roto i te ʻutuāfare o te Atua. E teie taime, tē haʻavāhia ra te mau tamariʻi a te Atua, nō reira, e tītauraʻa teie ia tātou, ʻia hoʻi mai tātou i teie mahana i te Atua ra, hou te ʻūputa o te aroha ʻa piri ai. E, māuruuru maitaʻi, tē hoʻi ra vau i roto i tā tātou ʻīrava, te taeaʻe Alfredo, te pae hopeʻa roa o te ʻīrava, taiʻo faʻahou atu vau, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻo tāna ra i faʻaroʻo ra, ʻo tāʻu ia e parau mai. E nāʻu hoʻi e faʻaʻite mai ia ʻoutou i te mau mea e tupu a muri noa atu. Teie nei, hoʻi mai vau i roto i terā parau ē, te mau mea e tupu e a muri noa atu. Teie nei, nā te Vārua Maitaʻi i hōroʻa i te paʻari i roto i te mau taʻata atoʻa, ʻia tātara i te ʻohipa o te parau o teie nei ao. Tē parau ra tātou i te Taniera i te pene 2, tōna tātararaʻa mea nehenehe maitaʻi. Nā vai i hōroʻa mai ia tātou i te reira ʻite, te reira ʻaravihi? Nā te Vārua Maitaʻi, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau roa, i te ʻite ra tātou i te faufaʻa rahi paʻi i te parau o tā Ietu i parau ē, mea au e nāʻu e hoʻi. Nō te mea, e te reira mana nō te tātararaʻa, ʻia māramarama i roto i te parau tohu hōroʻahia te reira manaʻo i roto i te Vārua Maitaʻi. E nehenehe ʻo Ietu e rave. Nō te mea ʻua oti tāna ʻohipa i roto i te ao, e hoʻi ʻōna i te Metua, ʻua tono mai ra i te Vārua Maitaʻi, nō te mea ʻo ʻoia te ʻorometua rahi, nō te mea e faʻahaere ʻoia, e haʻaparare ʻoia i te reira parau i te ao taʻatoʻa nei. E te reira parau nō te parau, nō te haʻapiʻi, nō te ʻiteraʻa i te mau parau tohu atoʻa, nā te Vārua Maitaʻi te reira atoʻa. ʻO te mea atoʻa te reira tā tātou i ʻite nei, ʻa faʻaea tātou i te Atua, i te hōroʻaraʻa i te māramarama nā roto i te tauturu o te Vārua Maitaʻi, ʻia matara te mau parau tohu tā tātou e tuatāpapa nei i teie mahana. Tā tātou i ʻite, e tiʻaturi, e parau mau hoʻi te reira, nō te mea, te Vārua Maitaʻi te arataʻi ia rātou i roto i te reira mau tātararaʻa. E tā Pauro i faʻahiti i roto i te ʻOhipa i te pene 1 ʻīrava 8, tē parau ra ʻo Pauro, e riro ʻoutou e ʻite nōʻu, Ierutarema, i hea atu ai, tē nā ʻō ra paʻi Ierutarema i Tamaria, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o te fenua nei. E nā vai e hōroʻa mai i te reira mana i roto ia tātou, ʻia ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, ʻia pārahihia tātou i te Vārua Maitaʻi, e mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi e nehenehe ai tātou ʻia riro ei ʻite nōna i roto i teie nei ao, e māuruuru maitaʻi, Papi Willie, e hoʻi tātou i roto i teie parau nā tātou, te parau o te Vārua Maitaʻi, eʻita atoʻa tātou e nehenehe e ʻohipa noa mai te ʻore te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia pārahi i roto ia tātou. E te niu hōʻē roa tātou i teie mahana, e niuhia hoʻi ia tātou i niʻa iho i te parau a te Atua. ʻEre? Mea nā vai ra e tūraʻi ia tātou, ʻia parau tātou i te parau nā te Atua, e ʻere nāʻu nā roto i tōʻu iho pūai. Nā te mana rā o te Atua e pārahi i rotopū ia tātou, nā te reira mana e tūraʻi ra ia ʻoe, ʻia parau i te parau o te Metia, ʻia parau i te parau a te Atua, i mua i te mau taʻata atoʻa tā ʻoe paraparau ra. Mai teie mau pororaʻa ʻevaneria e haere nei. Teie mau pororaʻa ʻevaneria e haere nei, e ʻite tātou i reira te mau faufaʻa rahi o te mau manaʻo tā Ietu i ora mai, e ʻo tā Ietu i vaiiho i roto i te rima o te mau ʻāpōsetolo, e tā te mau ʻāpōsetolo e parau ra i teie mahana, e tae noa atu ia tātou, tā tātou atoʻa e faʻahiti ra i teie mahana. Mai tā i parau ānei nā ʻō nei, tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao. E aha paʻi tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tō tātou tiʻaraʻa i mua i te Atua, nō ʻoe i teie mahana, nōʻu i teie mahana, nō tātou i teie mahana. E aha tō tātou huru i mua i te aro o te Atua? Tē vai ra ānei terā huru parau-tiʻa e vai ra i roto ia tātou, e te mea ia tā te haʻapiʻiraʻa e faʻaitoito ra ia tātou, ʻia riro tātou ei feiā moʻa, ei feiā māʻitihia, ʻia parau tātou i te parau tā te Metia i parau mai ia tātou ʻia parau, e ʻia nehenehe tātou, ʻeiaha atoʻa e parau noa i te parau a te Metia i mua i te tahi pae, ʻāreʻa tātou ra, ʻaita roa ia tātou e taʻua ra i te reira parau. Nō te mea tē riro nei te parau nā te Atua i te tahi taime ei faʻatiʻaraʻa ia ʻoe, e tē riro atoʻa ra rā te parau a te Atua i te tahi taime ei faʻahaparaʻa ia ʻoe. E, terā, e hoʻi mai ra, hoʻi mai faʻahou ā tātou i roto i teie parau maitaʻi nō tātou, e te parau nō tō faʻaora. E terā te mau mōihaʻa o tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou, i parau ai Ietu ē, e au iāʻu ʻia hoʻi, ʻia nehenehe teie Vārua Maitaʻi ʻia haere mai nō te tautururaʻa ia tātou, nō te patu maitaʻiraʻa ia teie ʻutuāfare tā tātou e parau ra te ʻĒtārētia a te Atua, te taeaʻe Alfredo. ʻOia, parau mau roa, i roto hoʻi i te faʻanahoraʻa a te Atua e te tiʻaturi ia tātou i teie mahana, mai te peu ē tei roto tātou i te parau o te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻua riro tātou ei mau ʻōfaʻi ora, teie nei e aha paʻi tā tātou tuhaʻa. I te mea tē vai ra te piʻiraʻa a te Atua, e tē vai nei tō tātou mau fētiʻi. Mau fētiʻi, ʻaita tō roto i teie mau faʻanahoraʻa. ʻAita tō roto atoʻa i teie māʻitiraʻa. E te hinaʻaro ra, i roto i tōʻu manaʻo, mai te peu ē, e te reira hoʻi tātou i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, e tuhaʻa tātaʻitahi tā tātou i te haʻamanaʻoraʻa tō tātou mau fētiʻi. Nō te mea, i roto paʻi i te pae hopeʻa tā tātou e uiraʻa, e uihia mai ra ia tātou, nō te mea, e te hinaʻarohia ra, ʻia vai paʻi, ʻia fāriʻi te reira mau taʻata atoʻa i te parau o te oraraʻa ʻāpī i roto ia Ietu Metia. Te auraʻa ʻia fāriʻi rātou ia Ietu Metia, ʻo taua ʻōfaʻi tihi ra e niu mau nō rātou atoʻa. Nō te mea, terā te ʻōpuaraʻa a te Atua i te ʻĒtārētia, e ʻere noa nō te haʻapaʻo noa iāna iho i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, ʻia feruri atoʻa ra i tē vai nei tōna iho ʻōpū fētiʻi, tē vai nei hoʻi tōna mau hoa nei, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia ʻāfaʻi-atoʻa-hia mai i roto i te reira haʻaputuraʻa, ʻia riro mai rātou ei mau ʻōfaʻi ora. Nā roto hoʻi i te mau ʻohiparaʻa a te Vārua Maitaʻi, e te parau ra paʻi tā tātou hopehopeʻa ra, tē nā ʻō ra paʻi te vāhi peʻapeʻa ra, e ʻere paʻi te taʻatoʻa ra e ora nei i te hōʻē oraraʻa faʻahiahia i roto i tōna iho fētiʻi ïa, te auraʻa ē, mai te peu ē tē fifi atoʻa ra i roto i te reira fifiraʻa, te oraraʻa, i roto i te oraraʻa a te ʻĒtārētia, tē haʻapāpū atoʻa mai ra ē, e au atoʻa ra te reira feruriraʻa ʻia haʻapaʻo maitaʻihia. Te reira paʻi manaʻo ē, e feruri maitaʻi ʻia haʻapaʻohia te reira mau faʻanahoraʻa. E, ʻia hiʻo paʻi tātou i te parau o te Vārua Maitaʻi, e tē vai ra paʻi terā manaʻo ē te Vārua Maitaʻi, te ʻohipa a te Vārua Maitaʻi, nāna e tauturu ia tātou i roto i terā pae o te oraraʻa haʻamoʻa. Tōna auraʻa, e tomo roa mai te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Terā ïa parau i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20, tē pātōtō nei au i te ʻūputa, ʻo tei ʻiriti, e tomo vau i roto iāna, ʻōna i roto iāʻu, e reira rāua e ora i te hōʻē oraraʻa haʻamoʻa. E reira tātou e nehenehe e ora i roto i te hōʻē oraraʻa faʻaturaraʻa i te tahi i te tahi, hereraʻa i te tahi i te tahi, e te raveraʻa i te ʻohipa i roto i te hōʻēraʻa. ʻAita anaʻe te reira faʻanahoraʻa mau taeaʻe, mau tuahine, e fifi noa tātou i roto i tā tātou tautoʻoraʻa. ʻAita atu ai rāveʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia pātiti ia tātou i te mau mahana atoʻa, tōna auraʻa terā parau e pātiti, e haʻapae ia tātou, e ʻia nehenehe tā te Mesia ʻia ora i roto ia tātou. Taratia te pene 2, ʻīrava 20, Papi Willie, e faʻatātaurohia atu ra vau, e ʻere atu ra vau tei ora nei, ʻo te Mesia rā, e te reira te oraraʻa tā tātou e ora nei, e ʻia nehenehe tātou ʻia pārahihia i te Vārua Maitaʻi, maoti i te Vārua Maitaʻi, e ora maitaʻi ai tātou i tō tātou oraraʻa haʻamoʻa, la sanctification. E te tītauraʻa hopeʻa te reira tā te Vārua o te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia riro tātou ei ʻōfaʻi ora i roto i te hiero o te Atua. Te auraʻa te ʻōfaʻi ora, tā tātou hoʻi ia i faʻahiti mai nei nā ʻō nei, eʻita te hōʻē ʻōfaʻi e nehenehe noa e faufaʻahia mai te peu e ʻona ana. E au rā iāna ʻia ʻāmui e te tahi mau ʻōfaʻi, nā te reira mea e hōroʻa mai te pūai, te itoito. E ʻia nehenehe teie paturaʻa tā tātou e patu nei, ʻoia hoʻi, ʻia patu tātou i te Mesia i roto ia tātou, e nehenehe ai te reira paturaʻa ʻia faufaʻa rahihia. I roto i te manaʻo, hau atu te manaʻo tā te ʻāpōsetolo ʻo Paulo e parau ra, te parau ra paʻi, terā paʻi manaʻo e nā ʻō ra, ʻeiaha e haʻamoʻahia tō ʻoutou mau haʻaputuputuraʻa, mai tā te tahi ra pae ra peu e nā reira ra, e faʻaitoito ra nō te mea, tē tīaʻi ra ʻoutou i taua mahana e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Mesia. Terā taua parau ra, te parau nō te tīaʻiraʻa. Te faʻahoʻonaraʻa te reira i te faʻaroʻo tā ʻoe e mau mai, mai roto mai i te tauturu a te Vārua Maitaʻi i roto i te Mesia ra ia Ietu. ʻIa mau ʻoe i te parau a te Atua, e mau atoʻa te Atua ia tātou, ia tātou i roto i te taime e nehenehe ai te fifi ʻia tupu mai. Nō reira, te taeaʻe Fredo, ʻua tae atoʻa tātou i te hora hopeʻa nō tā tātou faʻanahoraʻa o teie nei mahana. E aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, faʻaitoitoraʻa, te tahi, te tahi? ʻOia, i roto i teie manaʻo e parau e te fare o te Atua, ʻua maʻiti tātou, maʻitihia tātou e tātaʻitahi e te Atua i roto i teie ʻōpaturaʻa, i teie fare i niʻa i te niu ia Ietu Mesia. Teie nei, ʻia vaiiho tātou i tā tātou faʻanahoraʻa, e parau, tā parau, e tā tātou faʻanahoraʻa taʻata. ʻIa rave rā tātou i te mau mauhaʻa tā te Atua i hōroʻa mai, nō te paturaʻa ʻia vai ā te hōʻē nā roto i te tauturu a te Vārua Maitaʻi. Nō te mea, e nā roto i teie ʻorometua o te Vārua Maitaʻi nāna e haʻamaitaʻi faʻahou atu ā tā tātou paturaʻa, e tō tātou oraraʻa atoʻa i roto i te oraraʻa o teie fare o te Atua. Nō te mea, tō te Atua terā hinaʻaro ʻia maitaʻi tāna mau tamariʻi, ʻia vai ā te hōʻēraʻa i roto ia rātou e te ʻoaʻoa, e te hau i roto i te ʻāʻau. Māuruuru maitaʻi. Papi Willie, te tahi manaʻo pūʻohu. E manaʻo faʻaitoito ia nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra i tā tātou faʻaitoitoraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana. ʻIa nehenehe e te parau nā te Atua ʻia riro e ʻo tā ʻoe ʻaita rāmepa i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, mai te peu e ʻaita e rāmepa i te vāhi pōiri, ʻeita tātou e ʻite e aha rā te hotu e roaʻa mai mai roto mai teie puta. Mai te peu e tei roto tātou i te vāhi māramarama, ʻa paʻi ia, ʻua pōiri rā tātou i roto i te feruriraʻa. E te mea ia tā te Atua e tītau mai ra ia tātou, ʻia heheu tātou i teie puta. Nō te mea, nā roto i tō tātou heheuraʻa i teie puta e nehenehe ai te mana o te Vārua Maitaʻi ʻia ʻohipa mai i rotopū ia tātou, e ʻia rahi atu ā te hoturaʻa mai tā tātou i ʻore nā reira aʻenei ā. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua oti hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. E te tiʻaturi nei mātou ē ʻua maitaʻi tātou i roto i te faʻaroʻoraʻa mai i teie mau parau, ʻaita atu e hoa e parau nō tātou, terā ʻia ora tātou i roto i te Mesia, e ʻia faʻaitoito tātou i te mau maitaʻiraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua, e pūʻohuraʻa nō tātou, tō tātou ia manaʻo hopeʻa, tō tātou atoʻa ia pure hopeʻa, e hinaʻaro e taiʻo mai te tahi nau ʻīrava nō tātou, tei roto ia te Hepera i te pene 10, Hepera i te pene 10, haʻamata mai tā tātou taiʻoraʻa mai te ʻīrava 35, haere atu i te ʻīrava 39, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, e teie nei, ʻeiaha e faʻaruʻe i tō ʻoutou itoito, e utuʻa rahi hoʻi tei hoʻohia i te reira. E ʻia faʻaʻoromaʻi tāmau ʻoutou e tiʻa ai, ʻua oti anaʻe ia ʻoutou i te haʻapaʻo i tā te Atua ra hinaʻaro, ʻia noaʻa ia ʻoutou i te utuʻa i parauhia mai ra, e vāhi iti poto roa e toe, e tae mai ai te tae mai, e ʻore roa e faʻaroaroa. E teie nei, te taʻata parautiʻa i te faʻaroʻo ra, e ora ia. ʻĀreʻa tō te ora e tiʻa atu i muri ra, e ʻore roa taua tōʻu ʻāʻau e māuruuru iāna. E ʻere rā tō tātou i te feiā i ʻō ra i tiʻa atu i muri, pohe atu ai, nō te feiā ra i noaʻa i te faʻaroʻo, e ora atu ai i te vārua. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, pārahi ana, Maranata. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. Manava i niʻa iho i te rēni o te reo o te tiʻaturiraʻa. 44 tōmā pae nō